Okay, so lona nguMan B ne. So uMan B uphendula omnye umuntu beke poste ku Twitter into yoba after la march yase kuGombo le Eastern Cape, la nto senzelwe ngamaZulu pha. So uMan B ngumXhosa. Uphendula ke ngoku uMandila yakhe oposte into yoba sicela ukuthi thina siniphe yena uMan B, siphisane ngoMan B, then ngona amaZulu asiphe uPhakela uMthakathi. Uphendula yona ke ngokulonto leyo ku live, ndibona into angeke nganishereli yona. Uthi phi thina uthi jongani ngoku isisters zethu sibhizi siyabahavula ngoku phansi kwalento yenziwe ngamaZulu, thina sibakhomperisha namaZulu, into usithetha ngongizwe ke ngoku nayo Phakela uMthakathi. Izinto zami ngathi i-AI, nisibonile lamadoda ukuthi baxa behamba abanyathela kanjani, abazulenza bona ixesha akaphelela ngapho. Uthene kaphezulu ezazinto eziya ziyachatha, sebenzisa intelezi sisela intelezi, yena intelezi uyasaba ivile emzimbeni ngoba iyaluma. Athi babhizi xa begqibile kuthiwe laa nto ngesilungu esihle futhi kwathiwa laa nto yi-peaceful march. Bona babhizi bafika phakathi siyayivumela ntoni? Ayena kodwa uMan B uthi vele sizahambe Eastern Cape ngoba siyaxothwa sisibethu bathi abasasifuni, bathi bafuna insizwa zakwaZulu. Yena bengeke beyodulusa pha azohambi ngathi i-AI ngoba abahambi bayagijima ungizwe noPhakela uMthakathi. Ndicela nisimandelele yena ngokwenu nako, but ke ligeza ningamthatheli ngenhliziyweni, ningamthathele enhloko. Ke ndihambe ndidunusa etoyitoyini. Umamele, andiyonsizwa mna ndiyindoda, andiyonsizwa. Ngeke ndihambe ndidunusa izitoyitoyini, andityanga ntelezi mna. Umamele, abafana ungizwe nalowo bra, abantwana xa bayamthanda uhamba ngogaga, basela intelezi yaluma uyifake apha ngaphandle emzimbeni. Abafana intelezi bayayisela. Ucima nzawuhambe etoyitoyini nabantu abasele intelezi mna. Uyasibona isipidi sabafana xa behamba endleleni ngathi kuhamba u-AI, akuhambi mntu. Nifuna uMan B ngokuba ngathi ngu-AI, niyandiqhela nina, niyandiqhela. Hayi, masiphise ngoMan B e-KZN kubuye uthulela ingonyama lalo uba ngubani lo mfo. Kubuye lo mfo unesifuba esikhulu, uMan B ahamba e-KZN. Intelezi andiyiseli emlonyeni, ndayeka noyifaka emzimbeni, intelezi yaluma. Wena ukhomperisha uMan B nomuntu osele intelezi. Isidima somntu wakuthi jonga dadewethu bayasikhonkotha ngoku. OMan B mabahambe sifuna amaZulu, mabahambe OMan B, sizawuhamba. Ezintoni ezithende nentsente zawuhambe nto zinezigqwathi dakunya nina chini. Awubona ngingadula pha ndithi uyayivubela impi, uyayivubela impi ndivubela ntoni? Kuthiwa apha nge-English entle peaceful march. Xa sifika pha e-10 kuyavutyelwa ngoku. Iphi peaceful kuvutyelwa?